Assalawma áleykum, doslar. Mine, keshki 9dan da ótip ketipti. 2 hápteden beri, точно 2 hápte waqıt ketti. 2 hápteden beri sol bir úyde remont isin alıp barıp atır edik, bir úyde. Sol remont isimizdi juwmaqladıq házir. Sol kórsetip ótemen eski hám házirgi jaǵdayǵa alıp kelgenimizdi. Qolımızdan kelgenshe háreket isledik. Júdá boevой dep aytpaymız endi. Qolımızdan kelgenshe ıqsham, jaqsı, taza jer jaratıp beriwge háreket islep kettik. Sol jumısımızdı búgin juwmaqladıq, doslar. Duwa qılıp qoyıńlar. Xızmette bolǵan, ehsan qılǵan bárshesin duwa qılıp qoyıńlar. Bul jerde Bereket stroydıń, Elburs esiklerdiń, qala berse basqa da santexnika magazinleriniń úlesi bar. Bárshesin bir kommentariyaǵa zor etip jazıp, duwa qılıp qoyıń, shıraylı duwa qılıp qoyıń. Bunday islerimiz bardawam bolsın, ele de dawam etsin. Kóriń, baha beriń.